Hi guys, jotono lamsago hani YouTube channel o ke norok bhai tongbai ka gam tongbai nani tini tam ni bagi videos nam ka norok direct no thamel lai saman na ge tini ga ke bai hasina ni bagi ang kaisa videos nani ni no mane ma faika tam ka norok bunu man kana bai hasina ni oning no sore hamia cancer manjo ge tongo norok video no direct nu man kana bai sanjo no help khamai ke bai hasina nu help kai di norok jodi se mane bai hasina nu help kai na musu gong ke da por contact ondi bai hasina nu help kai di video sikang na legra di video nai lungka jotono ani sak belai hamiang ni tongo Tripura o doctor naijak mani bo naruk jakliya phatar haste o thangdi ni sajago jeng thangna phanasi je tongmani bai je nogo chukti chugati khai naijagui paikha tabuksuk jora te rangpuisa ni bagui jeng thangui manliya phatar haste o borokai thangdi hini no sawi rika jengno geising rang gri bai nogo asugui ma tongkha rangpuisa gri ni bagui belai no kosto hongo sas kosto hongo yakung yak sawo busak fuliwo ke abuno lukurong thani ang konya mutungo anu bukisa subadi je mansak je chuksak kisa panong thun anu kisa help khaija